بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngambushirwani kheri, mana nikao ndo mlio harumwa zintsanantsa ze dunia. Watukufu, usiku wa leo unu riredjei pvanu, ha mara mbili, uka usiku wa djana rifanya direct masihu. Ama riredjei pvanu, ha ila balibala, ikao nde ilio, ka ngaronao ama ze ndrongoo pia, ngazisongwa mia hudzima. Watukufu, rika pvanu riono usiku wa djana ze voti zikaurewa. Holiho nde ze voti heli zarewa, ketsina mndru wandzo na mndru tsohandza, ngapvo relewa ukana pvapviri umavu dhwamana, harumwa ila namna wandru wako sécuriser ze voti. Izo riziwono sontsi pia. Ukaya ikola démocratie, ila namna ukaya wandru wahupvirilia ze voti, haina mwanadamu yatsudjuwa ubala telefoni, hende hafanya msadjadja. Rono kana ndrongoo za husu telefoni hapvasa inu, iyo hata ho dahoni haho, hata mdrumshe haho, ho fukoni, ngutsoamba kazima. Yeko djo hamba voti ikao rizienshi riono ibalibala ikao nde yakaya. Randzi mwandoni hata dje ruwaswili pvanu. Ngaroleo ka hena msadjadja udjo kala upviri, hau hena bali djo upvira. Ilo kalitsina mndru mdzima. Sha le bali djo udjiri lula tusontsi pia. Rienshi ze voti heli zapvira. Rihisi ukana ze voti zikaurewa sha pvaka ulindwa baya. Uka rika uona kana dhwamana uvotiwa. Weka undri hana kaulu, tsi mpaka ze voti zihisa. Mwono kana 14 heures, Mwinyi Baraka hafanya déclaration comme quoi, ani comme quoi hadjiretire harumwa ze élections. Mwono haridi haredjei pvo masihu, ngamba ukana hahundru pouvoir na djau. Izo ndrongoo ikao uzo kazidjiri mbapvi hanu wa Komori. Na rentsi woko, ukana leo tsi karitswandza Azali, ridwangalia ridwa pvimisa. Ba mimi, mi neka ngami pvanu, mi hamba zipvira hondro, be ngwa imdru inga ni mwandzo tsambe zipvirao nayi. Rirentsi mbapvi hanu holekeza ntsi, tsi ndo kandrwa mie hudzima, tso ndo ona zembi. Sha nge lazimu eka riono ndrongoo mbi zipviri, reke mdru ola ngo mwandzo, holiho ye dhwamana na rambe zibadili. Ukana ze voti heli zapvira usiku wa djana, kaitso kana mi handza Azali, mamwa Azali, kaitso kana ukaini hasara idjo hudja, iyo hatru sontsi pia, iyo ketsi ya woyi, ketsi ya wola. Ze voti riono, wa Komori, kamtsuona kela ne ntsi yahatru. Yo karidona umavu dhwamana namna ila, ra mdru uremo, ra mdru wandzo, harumwa umavu dhwamana, baadhwi ya midji, ridona umavu dhwamana namna ila. Yoka wanadamu wadubala telefoni, we kahamala anu kasarumajwe. Inu namna yotsunguwa mdru yadje maudu aritowe ze tabu, reka ndo ira kamba djina. Yapvo indrongoo ko, nge lazimu rike dhwamana sontsi pia. Yokana wewe wandza wali mamwa Azali, wewe utsu mwandza, wandisona batani zipvira harumwa bureau de vote, wandru fanya taratibu kidhwamana zizilihaniha. Uka ngarandzao heni djuko udja pvala, sha zike ndrongoo za kweli. Izo riziono. Ngaridjuwao kana hena mdru apvasa inu hata udahoni haho. Imdrumshe haho, kapvatsi confiance uka utowe telefoni. Ze ndrongoo izo ribulia. Madhwamana waka unda harumwa élection djana, waka usubuti weheya, weonesa ndrongoo zindji, na ze voti rakadjahisa. Ra 18 heures kadjadja. Wakahonesa ukana randzi pvo asubuhi. Pvanu makiasi ya sene malana fulani. Rakadjadja hunu. Kwatsutunda wangalia. E pvanu leo kiasi, e mana la tsudja, tsudji nindri. Pvaka mvua, e taikambi. Na mdru udjo djo kusudia namna iyo. Ritsotsu kane ni ndrongoo zidjo hudja. Yapvo wo uwi, wo ulapviza, wo djau. Yapvo ngaridjuko kana ntsidje. Ngari kubaliana ukana ndrongoo yatru ndo kapvana rutsodo utsaha uramia hudzima re, nde yare lapviza. Ze ndrongoo wizo, ngapvo baadhwi ya midji, kawo ze ndrongoo kadjapvira kidhwamana. Kadjapviriliwa kidhwamana. Yoka ngaridjuwao ukana pvanu leo, ze voti zila, ngedjo mkinisha pvake mdji mdzima, uvoti ndro midji mirwa djina be karitsu voti, wandru wawaze harumwa mdji mdzima ula. Yedjo hundra pvala yake raisi. Halafu pvapviri umavu dhwamana harumwa wala baadhwi ya wandru ko, ngwandzo hari wa remplacer Ali mamwa Azali wake wafaume maudu. Watukufu, ngarono baadhwi ya makauli ikao ngapvirao pvanu. Ama nde makauli yapvirao, katsupvira ukana ma wandru wele wakapva ngari plano shewa, ngari dezanao, au ngasi contre na djau. Sha heni mdru ngoneso izo yaonao, opvezo matso wahahe. Ngasi pvanu ngasina mwananyasi, kaweni wakati ngedjo kiri mdru yadjelezo, kapvanga ni unga ngo myengo, pvanu ngo myengo, ntsuyenga mdru. Wala mimi siupara na kinyanya, wala ni mwono ndziani ngandjo mlaulia. Sha tsiono baadhwi ya wandru, kine mwana matwiramu waheya, Waonese ukana pvo tsi ndo ni mkusudi, au ndjo kumkusudi, ndjo kumvumbua. Waonese ukana Idrisi hatowa résultat ukana Imam Azali ngena 57, tsidji ndo pvenge na djau. Bon, ndugu djamba kana pvo zipviri nayi. Sha, ritsidwa miya hudzima, ndo ukana baraka. Wakati uda unu wo, mwana Matwiramu, Shakri hatowa résultat yokana, Alimam, ndo pvi Docteur Salimu ngena 26,64. Wakati ule na mwandji harumwa e page yahahe mwone. Salamu mwana mama mtukufu Twiramu. Haonesa ukana Docteur Salimu ngena 26,64. Harudi hadja onesa uka Hamidu Burhani ngena 24,99. Harudi hadja onesa uka Alimamu Azali ngena 16,57. Hadja onesa uka Mwinyi Baraka ngena 13,99. Uwo nde mwananyasi Shakiri, apvasa. Epvi kedja kambi, okana mwana Matwiramu uzirongowe, sha nge lazimu tsena, rirongowe wanadamu wontsi pia, yoka wanadamu wanu wandzo watriye mabaya. Shakiri na mwende mwangalie randzi djana, nge pvanu, ze publication yazitowao, nge lazimu wandru watriye damu, nge lazimu, kaleo, kena ukiri, kena uridjisa. Si wasaya ramba ukana, eka mndru ngwandzo watriye damu, nende atrowe hao, kena uridjisa. Sha leo ritsi ndo pvumiza baya, ketsi ndjema. Ware wa voti, haina mndru ngoneso uka wahende yahundra. Naristahamili. Naristahamili. Zitole ni mndru yadjambe hahibiwa, kadjahibiwa. Narike madhwamana ba pvanu, ndrongo hama nda zinu, zinu roka madhwamana wontsi pia. Zinu voti zahe mwana mkomori yalindao mndru. Reka ndo ira kamndru djina, yoka ndrongo alilao tabu, ngarililao djau, narikentsi. Rilindie, rione. Rombe Mungu yarinike udjoka, udjo djaritowe harumwa ze tabu. Reka ndo ira, reka mndru djina, ili rike no umakinifu, ritsidje ridjibwana bure. Rirentsi otsukana ritsodwa avancer mabaya rosindiha. Leo ni mndru ahe pvanu yatowe, wende yahundra, wende djau. Mwone hata bandhu ya kidje, pvanga rishukuri yawe, gouverneur watru nde yahundra. Neze rikora kadjalawa. Yapvo ngasi harumwa problème. Yoka imana mi nambe wezori, ngamwamini ukana, heni ndrongo zifanyishiwa pvanu zahe daula, unu msomo ikao ngodjo urengwa ni wandru wadjina. Inde namna entsi idjo henda, eka rikubaliane namna inu, yapvo heni msadjadja rudjo accepter ngwendeleyao, hau ngarikubaliyo rike harumwa problème namna inu, basi izo ndizo ritsodjo baliya ribale rende. Yapvo, eka leo karitsi wandru ukana rambe tsi nde namna inu. Riziye, rambe izo zo kazirendwa, rambe martaba yanu tsi martaba mema. Yapvo ritsidje pvanu rudjwambe ntsi ngiyo harumwa tabu. Yapvo ritsidjo amba ukana ngapvo tabu pvo ntsi dju, wandru kwatsuhula, wandru kwatsuhula ndadje kapvatsi msomo, yapvo ritsambe. Sha eka kweli, ngarandzao entsi yahatru, narentsi holapvizana, narentsi hodezana, be ni mndru ngena haki yahahe, yahe pvanu yaonese zo no maswilaha. Sha iba kukane ka mndru kutawe ndziya, yoka ridzubise ngamani, pourquoi pas pvatsudjoka mndru pvanu yafanya direct yamba tsi nde namna yi. Pourquoi pas pvatsudjoka mndru yafanya commentaire pvanu yamba, ah, o malani wenda we ukedja lazimu. Yo, mndru kurongoza wanadamu, sha mndru katsurongoza makodzi. Sha ketsi yokana obligé mndru atsuhundra mndru yade mndru, yalapvize mndru. Yapvo karina ubadili entsi, wandru wakana baraka. Enamna iyo karina ubadili, na mwangaliye ze kisha zilo iho. Heni wandru micro isa irengwa. Wandru kwatsukono sabuwaso. Ngwalindao, pvanu fikiri katsi ale pvanu ngazidjo tolwa. Iwe ngedjo ko kaza la glace. Na itsahe bavuni ya ikaye hentsi, yadje yekaze, yedjo kono kaya. Gutsopatsa le gari. Lirambiyo hata pvatsi kefre, yadje yarohe, sha ngamdjo katsi ale hapvo ngazidjo ulawa. Ewe nge wapatso mare, wambo we ngena 26, we ngena 24, we ngena 54, we ngena djau, we ngena, yo mana ya mndru, sha ngamdjo ka hwandza yentsi, yo ufanya taratibu, ze ndrongo zinu zontsi piya ririhe, ye dhwamana ikao ndedjo kamba ukana wende yahundra. Ngafikiri ukana, yapvo amani parahani. Watukufu, ngasi pvanu ngarambao amani, amani, amani. Hama ndizo namwambiyani. Ngapvo baadhwi ya madhwamana ikao ngwandzo exciter wanadamu, watso kabaya. Mimi, kapvatsi mndru komu mstehi pvanu, ama Mwinyi Baraka na wasapya mwastehi. Uka ngaramini ukana mwanadamu nge lazimu yadjistehi rangu, nge yadjostehi mndru. Pvanu, haina mndru ho pvanu ko, ye katsudjistehi, yapvo kano paro stehi mndru. Mimi nyuwona watukufu, wandru wendji wono ndziani wena roho, badi wena roho. Mndru kudeziwa pvala hata wo kudjibu, badi wena roho. Tsi ndo ka pvanu mi na roho, pvanu tsuka mi tsikoza. Sha mdru ngu amini. Yo kahini ndrongo mdru yazi amini yo, ngeladhimu mdru adokana roho nkuu. Sha tsuka pvanu tsukoza, yo kana leo mdru atsovurwa, yatsovurwa ya hosoni ni bana mdru pvanu. Hau mdru atsorendwa mdrumshe ni bana mdru pvanu. Hau mdru atsorendwa bwidzi kaba ni bana mdru pvanu. Zo ngazipvisao. Mdru atsofikiri kaba le roho yi, ngasi pvanu. She mbapvi randzo rambe watukufu. Na rikera adhi ono kana baraka. Irelo kana, ye ntsi yahatru, wadjo hilekeza ndasi. Wadjo hiranganya ndasi. Ritsidjo kana revu yo kana mdru fulani dhwamana wasahafu. Pvanu ntsi inu, wandru wahentsi tarehi, pvanu apvasa inu, wende awe mwanama mtukufu Turamu, wende mwanama Kems, wende awe bo négociateur, wende awe bo Potole Mzee, Hadji Mbaiswa, nda nyinyi ntsi pia. Ramba ridjidécide, rindje pvanu, rike harumwa ndrongo za siasa. Yapvo, e tarehi ri, yaani, e tarehi rikantsi. Na reshelewa na nyasi, ritsidje ri una popwayi. Ritsidje ri pvuri hana mbuda. Na rike makini, rimakinishe maraiya, hini mdru yambe zono maswilaha, mwazila fikira zahe, sha ritsitse msadjadja. Ngaramba we communication inu, inu ndo bora. Na pvo ngamwonao kana, o bavuni mwa yapvo, amani, amani. Mdjukole wadje kana, ze déclaration zila wao. Mwanadamu yahe, dhwamana ulindwa maudu yarenge ntsi, yahe pvanu yadofanya déclaration zo takahari. Ila randzi 14 heures djana, watia makahari. Basi tsi shaza kisha zaha wavumbo kango wapvili, wanadamu waridi wandja pompi wadiwaza. Yo kabla wafanya déclaration djana, 14 heures. Comme quoi hama ngwadjiretiré o, harumwa ze élection. Ngamwona uke communication inu wiyo, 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 wiyo. Wengo djwamba ngwandzo Azali, kutsumwandza Azali. Sha wewe, mwana mkomori wa bongo ndo watsahe, ye mdru djo dja utowa harumwa tabu, ngo balo telefoni, wende wa filme fitina, wende watiye mfaraka, wende watsongeza ro plane zitswa. Na si ngaridjuwao kana, yapvo ngamriho, ye dhwamana, wandru ikao wakauvirilia. Ze voti, comme quoi zipvire ha amani. Apvo azipvitsi nayi, e baadhwi yahe midji yo raona tsi pia, mana e midji, alhamdulillah. Karidjaona mashaka zipvire ha amani. Nde midji ikao pvaka wandru yapvo, wamba ondo madhwamana ukao wapvirile ze voti. Iladhimu ke mdru balo telefoni wendo yapvo, hantsa telefoni pvanu. Ha, si haini, si haini. Enda be umwandzao. Ende yahambe, ende zaho. Yeza. Sha mdru kutsobale telefoni randzo hao, wala nge pvala ngoro ya rangoze bilete habuliwa, hanjia, hatezwa tiyao, wala kantsi, hata mwiso baadhwi ya madhwamana masaso eyo, waka kantsi pvala, ngwaonao mwananyao ngurengo bilete, bahi kutowe telefoni ya ifanya en direct, ili ye balance, bo mwana, bo mwandzaniwa, bo mwana mshwaha. E apvo wewe uzwandza ungondzo hindri, ngo filme pvala, wene soka pvala Ali Mama Azali, ngwahibawe lipva senkodo, yapvo we tsi dhwamana. Udjo djuwa umziye utebaya pvatsina uka hufilme. Udjo djuwa upare madhwamana be nariziye ze voti zinu pvatsina uka hufilme. Kasi pvanu, ngamwambo nyi wandru mwasoma inde mwarengwa mwaka madhwamana apvo djana. Ezo ziparo djiri harumwa ntsi ndayi. Farantsa, Marekani, iho mwandzo kele wangara ngara washekezao ngasi wastaarabu hama ndao, zila ziparo pvira ndaho. Voti ze namna ila. Reka ngwandzo Azali, reka kutsuandza, reka we Azali, geste hama nde zila zakaupvira, harumwa mwanadamu ye namna ila. Yapvo riwono kana, uko mkahandza, msindihele baya. Wakomori ngamwono hama, ripuse baya pvanu, ripuse baya pvanu, ripuse baya pvanu. Mnyezi Mungu nguritazonele baya ilo. Pvanu baya nudjo sa wandru walandisa, she salihisa wandru kwalidji. Mwono hadisa mala ila djiri Mwali. Ba ngwaniyao mdru ikao gouverneur ikao ngwamwandzao, hamba kadjahundra. Ha natija ikao kazitsi wadhih, ani kadjapvenuha ikao reziono. Waka pvala kwadjakana pare, waka uyeshi ha tabu, o wanadamu wala wao waridi wale magaya, wende wamenye shila wafanyiliwa. Apvo, epvanu iso mwaniya wendri. Epvanu gouverneur wewo mtsahao yadja apvo, yadjofanya hindri, tsi ndo kadjonike hazi, ya ufanye pare, ya ulekeze ze shesiwa sha Mwali, uke bien, uke djau, halafu, husahadisi ziwofanyiwa ndro, ngorengo bwe urumenye. Ye. Yapvo mdru kutsukwelewadje? Mdru kwelewa kaya, baadhwi ya maraiya, narikeradhi, emidji yahatru, pvwake wandru wasoma, rudo fanyilana information za morali, rudo rongozana, rudo para wala na she watru, Worongozane namna yule keze midji. Ba mfikiri ukana, eka leo bese ngarongozanao, harumwa mabangwe. Yatsike mabangwe, kana ngadora reme Sambe bahi. Au dora reme Djaliko bahi. Na rudo parana bese rehadisi kimdji mbapvi. Rehadisi namna yo pvama ntsi, heli yo pvama mdji, heli yo pvama mraya. Ba bese ye, baadhwi ya wandru wadjo dwelewa ukana, pvanu horenga pine nende harumwa pare yafanyiwa. Djana na tabiha yakana magaya. Apvo ndjo djo upasha le gari lahangu nipvire ha usalama, nende narenge pine nilite mro, nirenge ne magaya nte mro. Wananyasi wa Ndzuwani hadisi wandzo djiriho. Wananyasi wa Mwali hadisi wandzo djiriho. Mkaya pvo mkaushemeza pare. Ngapvo baadhwi ya midji watsudirikiwa wafanywa pare. Ngwalilao yo kana ngwandzo wazaye. Ngwatabihao ngwashemezo watrunwa pare. Ngamrengo ruko za politiki banyi handza wenyi kandza woyi. Mmenyezo mwafanyiwa. Izo kasi pvangaronao. Izo ndizo mwafanyiwa maudu mtsidje mwamba ngamdhulumishiyao. Na izo nyi nde mmenyao. Izo pare zatulwa nyumeni. Ngamdjo ke kamrenge pine muhela essence. Izo ngedjo tsetsemuha. Ehe maudu ngamdjo dja mwambe. Ye raisi yadja pvo reka Azali reka mndru djina. Kadja mfanyani pare. Yo kapvo ngamtabihao. Kamweshelea heni mradjiba miemba be yahe. Ba mwono kaze twabiya izo zibaki iho. Kapvatsi wandru piya ngwelewao. Utsandze woyi hata udjimenyesho wafanyiwa. Yapvo zo lindao beso, eka leo ridja rambwa Ali Mama Azali hahundru, ngaridjo rambiya rende mwele, El Maarouf rereme magari menye, tsena. Izo ndizo nena, na si ngaramba ukana, ngarendo Dar es Salaam, na reke radhi, heni mba ndrongo idjo fanywa ni dhwamana, ike ilo ndo turu lahatru ripvame, ike yo ndo tarehi yahatru ripvame. Eka mndru ngushemezo, eka ngarisao ndziani, eka ngaridjo harumwa ze Facebook rideye, sha ila mbapvi yafanyiwa, na riretsi, wandru wakana baraka, ba ila Ali Mama Azali, kadjadjifanyiliya, yo kadjo pvira, Ali Mama Azali, ngudjo pvira ho siku, ya ipvire, sha wewe mwana, mwanama Mmwali. Wandzo utilwa utsondzi ni mndru dhwamana, yo kedati yebwe umenye pare ila, djuwo kana ila faida yahaho wewe. Yo ka ngamwonao kana zindji zipvirao, mashaka mendji yapvirao, yo ngapvirao he diaspora. Wo ndo wambo hari ngona hamu niyo, ngona hamu ne ntsi, wambo na riso pareni, na rimenye, wo ndao. Na wo katsuye shiho, mwana mkomori ngwelewe namna yo dje. Leo ngaridjo wambe midji yahatru mindji, ze voti zipviri ha udhwamana, zipviri ndro, edjuka ba, zipviri nayi, zipviri ndro, wandru wavote. Emidji yahatru wandru wavote, Ngazidja wandru wavote. Na baadhwi ya midji Ndzuwani wandru wavote. Na baadhwi ya midji Mwali wandru wavote. Edjuka djamba rukwa dja vote zipviri, yo problème ya mndru. Eka ngapvo mahala pvapvira masakala, pvanu tsi zamba djana, pvanu heni saya wandru warao mpira, zoka dakika 45, harumwa le bakiya la mwando, na dakika 45, harumwa le bakiya la pvili. Sha kedja ziyo kana, eze match, o mpira ula, pvoka mndru ya hawa ya ungu ho mhono, e match yeka endelea. Pvoka ketsuka, pvoka mndru pvala, ya remwa, ya dwanza remwa mpira ralupe pvala, o mhono nele gunguno la fendjao, yetsoro lendo lapitali. Wo samra djine match endelee, yo nde hali. Si wanadamu. Inu ndrongo rifanya ladhima kapvadjo do pvira makosa namna iyo. Eka leo ze voti zile zikaurewa. Pvwaka wandru wafanya batani. Hau pvwaka wandru wanambu wandru ko fulani. Hau pvwaka wandru wakandza wakisita wandru pvwake baya. Hau pvwapvire djao. Izo zipviri. Yo nde heli. Na mdambiyo mahala pvwapvirwao, pvwarwao voti. Pvwatso batani. Hau pvwatso problème. Yo nde namna. Kudjwa batsi ya made hatru. Ko ngamdjo djo hama mpapwayi hola kuruni haho. Ni hibe mapvapvayi yala ne zangu. Kuna paro dja ushinde udjo ya, e ya pvama pvapvayi yala, karidja hana kamera. Mutsibili ya mkomori ya tsoba tawakkal ala Allah. Yo nde heli ra waswili. Mndru hata mndru tsodjo bala le gari lahe pvo masihu, kalitsina sefari, tawakkal ala Allah. Mndru hawaswili. Yo nde kihatru. Hata pvaha kaulu tsale ndo mbaka mkazi ari mkomori kafa mikrobu. Nezo rabo mbapvi ntsu yamini ba, amfikiri kana tsika koze putsiliye mbenja za tsuhosiwa, owade wonga minu watabaha, na mimi mkomori. Watukufu na rike radhi, rike wandru wopvama yentsi yahatru, rikubali uka ndrongo fulani zipviri nayi, zitsipvire tsena, rizihundre mabadiliho. Sha ho jimlifu, ze voti hela ndrwa kofikiri ngazopvira, ha udziro, alhamdulillah, ze voti kazapvira ho udziro. Ba hata ila midji yaka contre, alhamdulillah. Sha baadhwi ya wandru, watsongwaza watsodo tsotseya. Yoka, iyo nde mana namba ukana, wala wamba uka amani, amani, kwatsudja niyo, kwatsuitsaha, uka i communication inu, inu muhimu, wakati mwambianu uka 14 heures, 14 heures. Déclaration ya Mwinyi Baraka hefanya, heni mrohele ukana pvala yeye, hama pvala ani ngudjiuzulu, harumwa ze élections. Halafu wala, walo harumwa e kije hahe, wadja ndisotowa, haishiyo kambe se, ngudjukanda deuxième tour, hop, haredjei harumwa uraisi. Ah, naritsanganyihe. Yapvo izo ndugu zuko, yutsu dhwamana. Ka ngarandzo risise nkodo pvo ntsi dju. Harikera dhano kari baraka. Rirambuwe ze ndrongoo zinu rizipvirao. Risiuke wandru wodo para baya haina wakati, wodo para nkodo pvo ntsi dju. Ba kamtsudjuwa ngaridjo para nkodo idje, karitsudjuwa ngedjo sa wakati ndrini. Tsimwambiani ukana heni mdru urengo yezi. Wakati tsimwambiani ukana mana ze ndrongoo zinu zapvira namna inu, uhusu baadhwi yahe makandida wanu, kwadjadji préparer, iyo kana uparo ziya le kaulu ilo, kwadjadji préparer. Kwadjadji préparer, yoka waka harumwa mdji mtukufu wa Ikoni, waka mdzadze hatru yapvo, esa waka uhabili, yoka kwana hwenda harumwa ze élections, hambe ka kweli, pvatsika unafiki na risonga ridjo soma hitima. E bahati kwadja soma hitima. Yapvo wakati ula uwo nde sandru wakofanya recensement, wauzulu kwadjafanya. Wadja pvakofanya révision kwadjenda. Ehe. Yapvo mdru wa maduo, yatsudji préparer randzo ushindzi. Raone ze parti politique zahao zatsukana financement. Pvanu apvaha kabla ze mwangaliye, ze kisha zahao ndo pvatso, mdru asanto kama, ngapvafanya utriko, apvaha rile dora waze, na mde mwangaliye. Apvaha ndo mdru asanto hama, ngapvo mba financement zazo zitolwa hindri, baadhwi ya wandru, ana ripveze ritowe ze mali zahatru, risaidie Mwinyi Baraka, babe seka hahundru ngamdjo nikwa waziri, ngamdjo, entreprise yangu ila ngedjo heya, wanu, nga mwanadamu asadali hapvaha, na mde mwangaliye zikura hata ze kije. Esa pvwakaze kampanyi karidja paro ziona. Na mnambe mdru yaona kije ndzima, ya wanadamu wanu, esa wakandaze mwene, harumwa ze élections. Karidja paro ona ndzima. Sha pvasa inu, pvwerishao weheni mdru adjihada yao, mi nde premier, mi nde deuxième, zadiso financewa. Ngamwonao za kije zikura, triko, fidjo. Wenge, si hali yapvo ngadjo tolwa. Ngamwamini ukana e wala gilasi. Na itsahe yehe ntsi bavuni, yedjuko patsa le gari. Kao hani, ngudjo ruba ye fure, ewenge na pvake wandru bavuni yapvo, watsahe magaya, watekale hosoni, ritsudjo ndrwa na ajali, sha ngamwamini ukana ndjo djiri tsi hali yapvo. Ngamfikiri karina swili, 16 heures yapvo ze voti ngazidjo tolwa. Wandru washakiri wakautowe 26,64, na ribaki ba ngarilindao. Na ribaki sha, holiho ngarisi harumwa communication, ngazirisao, wadoka na baraka, kairi mimi na bomi activiste, rahana we wadja wadjipanga wamba ngawe na page, ngwandzo upvirilie, yo tsi nde heli ya journaliste yenye, journaliste kadondri hana makaulu kana pvatsi he damu. Journaliste kadondri hana makaulu. Geste hama nda zinu udjo kentsi 26,64, 24,99, 16,57, ani 13,99. Udjipangiye. Mwanama Shakiri, mi uhandza. Pvangu angaliwa, wandru wendji ngwariparao, ebe wandru wa journaliste, yo tsi ndjema. Huono ntso djiba no bedila. Yoke mwananyao, Jacques Lodibo yafanya poto, ubedila hadja mana mtsasha samaha, yo nde kibinadamu. Yahono soka pvo zipviri nayi mwananyasi hafanya makaulu madziro, kadjafanya ndrongo ndjema, yo nde kibinadamu. Halafu wewe Sidi ya Sheikh ngorudwe wendjeze. Bahani heni sa ndrongo pvanu, e kipolitiki, e kisiasa, rikorengana pvanu, mi tso hamba kana Sidi ya Sheikh, pvaho ngo Sidi. Hama mdru somo Kur'ani, ikao ngedjipvao hata, halafu mdru hata ye shao shishioni, udjwamba ya Sheikh Zidi, yo nde heli nilio mi na pvanu mwanama Shakiri. Sha karitsi, harumwa unyanya, karitsi miziba nunipara, ngamdjo ulaula tranquille, katsa ta problème. Djenu kabisa djo kiri nuhupare. Rilauliane tranquille, katsa problème. Sha izinu zipvirao harumwa le bango la Facebook, il faut rizikuru, wandru wa corrige. Il faut ni corrige, uncorrige. Eka tsamba nayi, wambe. Eka tsamba ndro, wambe. Yo nde la kala murikani. Wenge watukufu Komori makusudio ngayo ndapvi. Makusudio ndo kana, narike radhi, ritsidje ritamsa djadja pvo ntsi dju hatru. Ritsidje rihadalwa. Basi mwambe arukaza ndrongo zinga, zinu zo handza gara, zo handza gara. Yoke mwanadamu ule mwalimu Azali pvanu. Wamba mwalimu Azali, kartsuhula, kapvatsi msomo, kapvatsi djau. Pvanu pvana kazaza ntsidushelewa heze commentaire ntsidona. Yambe ngo mndru Allah huwa. Handrende kambi djavu. Handrende katsi una pwapwayi. Handrende katsi una buda. Handeya. Handrende djau. Tsina uona. Pvanu mezi mkaono. Pvanu mi ntsuona. Pvanu ntsorongowa djau sha ntsuona. Amna tsile hasara adona ndzishiya. Adofanya commentaire. Kayiri mndru adjireme nkode. Hau kayiri, wo mndru yatukiwaho yadjireme meno pvanu. Hau yalale pvontsi yadodjirohora. Sheka ngwambo ngofanyo commentaire mimi. Ili mimi nikoze, pvanu mara kaza zinu, ntsidona, pvanu ntsuona. Ya mndru afanye commentaire hata ngono hangu ntsuona. Kodjwamba, habari za Komori kawa irengege pvirao, apvo ntsi apvo déjà. Ukaka iri ni forme wandru tsa wanu, wanu ngofikiri pvala kangasi habari za Komori, pvala ngasi pvala. Ngapvo wandru wadungoona, ngamuono habari za Komori, ngamurongozo hata ngono no madzi. Pvale katsifanya video ipviri habari za Komori, pvala ntsi pvala. Pvala ipviri pvanu harenge hatriya harumwa page ya habari za Komori, ngendao sheleya, utsudjodola huwa, utsudjomba tsusalimu hata tsifuleji, pvala ntsi pvala. Pvala karitsi pvala, pvalo pvanu riliyo nda pvanu, ile mana naranga zinu nakaza, ili ntsidoona. Ritsidjodo hama sera, tawo pvanu wandru waliyo. Epvenge watukufu, yo nde nakaza nonese, ukana pvanu, leo wanadamu wanu, na mka pvanu, ridjivuriza, ramba, ramba, ramba. Wanadamu wanu ngapvo watsawo wafe hasibabu ndawo. Kapvatsi pvatabu. Baye yo ni ko mndru yezi Mnyezi Mungu. Sha rika pvanu rika ushemezo kana rukadja kahula, rukadja kahunwa, wandru wakwasu soma, kapvatsi lapitali, izo wakahamba ndawo, washinda nona le mamazala pvasa inu. Izo wakahamba ndawo. Epvenge, msutsu amba wahundrezi, ukamba msutsu na le mamazali, sha, ile fidjo linu ne madjifiri yanu, mwerenga, ze djana za fikiri ngazidjola wazindji. Uka, pvanu kana wanu kwatsu yenga le mamazali no ngamwamini uka nde djo hundra. Sha pvanu wanu ngwambo tabu. Na pvanu ye dalili ya pvwa nde maingu. Irika nda mweze élections zinu, baadhwi ya hanyu mkahamba ukana. Pvanu hata zena wili mtsoko lipviwa, mtsoko saidiwa, ni wandru wamwandzao ni hamahaba. Izo kazikiri. Yoka mndru wandzo yarume wandru, yoka na gara. Karina udjuwa rike pvanu, rambe ngarendo rarenga entreprise riende, sema ngende so nayi, na si katsina gara, mi ne mamili ya wahatru. Wo ngutsudjo dja maudu yadjambe Alimamu Azali kadja hantsi hindru, wandru wahukana baraka bo wa Komori na mstahamili, paka mezi 6 ndo ndjo mlipvani, wandru wahukana baraka bo wa Komori na lirinde rangu, uka wo katsudja renge mba hindru, harumwa entsi yahatru, karidja handa gashi, si karudo lima, si karudo shafanya isha sina wandru. Yaweke mndru wodjuko dja yapvo, yakaushemeza pvanu, yeritao mitihani inu, maudu eka hadja, wo katsudja renge mapesa Komori yarirumiliye. Eka hadja mba Alimamu Azali, kadja mhantsiza hindru, apvo ngari kwe dukuni, ngari bako yapvo. E yapvo ripvono. Yapvo waka ure mali, Alimamu Azali djana ka karitsu hula, karitsu soma kapvatsi djau, linda ukaya, wentsi kedja kantsi hau, kanobaki tranquille, umdjusono wamba, nuwo uwo, no tawo misirini, no djuho madjilisini retawe kamdja, e yapvo ripvono. Nde mana ka wa Komori kerivu meshi haya. Mimi mana nambo keri woyi, ndo ka weyo mwe, nge pvanu, ngukazano halipvi wanu. Weyi nde endeleyo, nde hadisa projet. Ratsuziwa na harumwa wandru wadjina. Epvenge, nyi mwandzao kana, waona wadja wahundre haya, na mwandze ba nyi wandza, mla midji midzima nyinao, izo nde ze parti za hanyu, sha ngasi pvanu sina nyi, ngarilindao maudu. Ngwadjala ngarirambulano ze suraya. Maudu mndru fulani wakahula ha pvanu, wende ya mdjo dutsi bwile shaya, pvala mba Azali karuka djaka usoma, kaza bari ritsosoma. Kamwamini uka ndo pvanu egeri, djuka udjiri, ndo wakati uwo. Uka we waka usale kiri, wamba rukwatsu soma, rukwatsu hula, o wana ngwadhulumishihao, ngasi djau, ngasi djau, tsina hupva nafasi wakati uwo. Epvapvi iyo mndru na diwazi. Uka ukandza mndru fulani rimtowe, ba ngwandzo mndru fulani mo hanyu hadja. Zidi ya she. Ehe. Ngofikiri uka ngaridjo pvana nafasi. Ridjo kubali ritilwa utsondzi ni wandru wandzo weze za nvuu. Waritaru ma problème na balbala. Ba ze balbala zinu wandru wakazitiya. Mwanama mtukufu Idrisi, ngamnyonika 10 minutes au 5 minutes. Uka wakati unu ngamlindwa nrohe. Mana ngapvo wandru wambao hutowa ze natija, djau na djau balbala, na ukutsiwa weche, tsiwoneso kake tsula ndimura mbiye hudzima, wakati wono wandru watowao, wenge ngamuhishiliyo, ngafikiri uka ngapvo za nyumeni, wa Komori wahishiliye harumwa, Mana mwamini ukana randzuni pvesha invitation pvanu, apvo ngapvaza nyumeni, ikao ngizo, odingoni mwamini tso uzidjuwa, besi Wakomori wazidjuwa. Mwanama mtukufu Idrisi ngarihwishiliyao. Nao mwanama ngarihwishiliyao. Mbaje. Salamu alaikum. Mani no hemba vya rumaye muziki mbaba. Naam. Ah, mwishiliyo mbaba. Ah, kabla apvo mwanama wadjarongowa, pvanu, rawadjarongowa, ani ngapvo wandru walekezo kana mbaba ntsudjisa magozi. Amba pvanu mi nawe tsi kola hulwa. Ani wodo djipare hata mtu twale kahulu, wandise. Ya musalimu salama. Ngarihwishiliyao mwanama. Mwanama Amada Mbaye, amwali namna wonao, anani ndo huferesheya, okaya, embwana inu kedja kanyangu, sha Mngu adjaliya, ribaliya, ngasina maha na maha, iwaswili, iwaswili. Naam. Mwanama ngoishi wandru iho mbari wahundru, wauzise, iwahundru bavu ndali. Bo bana, emadjera yontsi Ngazidja, yontsi. Azali hatrende. Ndzuwani hatrende. Mwali, amwandzo nambe kayindi. Apvasa rizambao, harumwa zera rishashi pvanu, ngaridjo udjuwa ze résultats zahe CENI. Eka Mngu apvendze. Apvo nge, wanu ngwadjo udjuwa, wambe djau, wambe djau, sha wananyasi ngwadjuwa ukaya washindwa, ngwandzo watate ze mémoire za Wakomori. Sha rangu juzi, rangu djana hata leo, wauzise, eni, ye Mwinyi Baraka. Ye tsanda ya havoto ani hatrende nahu. Mwinyi Baraka yashindwa harumwa itsandaya, pvo ndo lazimu yahundre. Salimu hashindwa Mbadjini hata Fumbuni yapvo yazaliwa. Wo ngwambwa hundru. Burhani hashindwa Hambu, ye mabavu ya Ngazidja inu kamili mwanama, Raisi Azali Assoumani hatrende. Donc, wandru wanu ngwandzo watate, watre balibali harumwa entsi. Sha Wakomori wawaelewa. Wawaelewa mwanama Amada. Sisi ngarilindao ye CENI. Hakaya si wandru rilidjuwao sharia. Ngaridjo kaya ngasina haki. Rambe izo rawaza sisi. Sha ngarilindao ye lafudhu yahe CENI. Wahakikishe, hau wabadili ondo walo ne zisabu wasisao, ngwadjo, ani, kangwahakikishao, kangwabadiliu, sha sisi ngasina twamaya ukaya, Raisi Azali Assoumani, au premier tour, e gwayi isangiyo ndzima. Si ngasina twamaya iyo, hakaya ngasina ze natija zahatru. Apvo nge mwanama Amada Mbaye, Wakomori wantsosanganyiha pvanu, haka harumwa zilera zishashi pvanu, wanu ngwadjo udjuwa, e raisi wa Komori, ani, ha daraja he CENI, na ulindiye Cour suprême. Apvo nge mwanama Amada Mbaye, ndo uferesheya, rifereshe négociateur, rifereshe Wakomori ikao ngwaonao ye haki iho iliyo. Sha mndru afe matso, mndru tsandza yeshe ze kweli, mndru tsandza yaramwe ze kweli, karina ushinda rimlamwe, na yenga ashiri mwanama Amada Mbaye. Marahaba mendji mwanama, raka zaridjuwe, raka zaridjuwe ili pvanu karina uziya mndru yatsibaguhe. Karina uziya hanyo ya mndru itsambe. Karina uziya mndru yatsandzihe. Iyo ndiyo nambokana, upande wa hangu mimi, amono kaka ili mndru yadjivurize pvo tsi hata pvale. Awadjiremeshe tsono pvanu. Karitsina wakati wodja pvanu rizigumu. Karitsina wakati wodja rizigumu commentaire. Karitsina wakati wa ukayari. Kayiri mndru yadjivurize pvo tsi hata pvale. Eka pvwa nyimba mvua. Mndru yasarumeshe ndziwa ndo hata pvale. Sha si karitsina wakati. Epvo nge mwanama mtukufu marahaba mendji. Wakati wa mihara wedje zitekeleza pvanu. Namtimizi. Naam. Huishiya kiki haza mwendo. Wandru wala kwadjakana ma membre de, yani, kwadjakana ma assesseur. Zatsi ndrabo Kiki yahamba. Nge wauzisa ukaya, ye mvote wandru wanga mahala fulani, kwadjo shinda mwambiyeni, haka kwadjakana ma assesseur. Yo nde mana sungamba rihundru, kwatsina hata résultat. Donc, ukweli ngwadjuwa uka washindwa. Apvo nge mwana madame Mbaye. Sasa nuhambe ukaya, wallahi al-azim, ye furaha nilo nayo. Hayizo nakauzamba, zadjiri, nakauzamba sontsi. Leo Wakomori, waonesa hamara saya. Ukaya ngwao dingoni mwa mwa daula. Ngapvo wandru watre balbala, shari warambua, inde mana djana, ratsuso pareni, wakaya wadjipanga, ili watre nkode, watre nkodo. Riwarambua, riwarambua, riwawahi, wana uka balbala. Ze défi ngizo mbili, ze voti zirelwa, ha amani, harudi rihundru, izo ni shindzi mbili, lazima rifereshiane, apvo nge wananyasi, lazima watapalao, hukaya giri ni lasihwa, na hukaya bado hamba, sha rais Azali, habaki Beit Salam, ema gouverneur wahe wandjia. Marahaba. Marahaba, mwanama, mwanama mtukufu, apvo ntsoka unika urongowe ukana, baadhwi ya wandru watawanyisia, sha kabla wedja rongowa pvanu tsuhambia, ya uka ngapvo wandru wahantsi kana pvanu mi nawe, na négociateur simtsisa magozi. Epvo nge keriri tawe, yoka wandiso nuwezo nonde, omuhimu rikandza ronese fikira zatru, tsizonesa pvanu, mwanama Idrisi, haonesa izo, ikao ndo zivumiyao harumwa entsi, apvapva ngarilindao izo ripvete kamba pvendze, watukufu wa Komori. Na wambe hata rihulwa, karidjahulwa, na wambe zo wadjokandza wambe. Yo nde alama ya défaite. Washindiha. Donc, lazima ngwadjwamba haina wadjokandza wambe. Sha omuhimu, riwashindi. Rangu juzi, djana, leo. Wahisa waelewa ukaya. Yaani, kwatsina pvo pvira, apvo ngwadjo urideya. Yo nde alama victoire. Rangu djana washarneha, na ruwane, rihara ridjivuru, karidjafanya djau. Yo nde alama ka wowo ngwaelewa ukaya, yaani, kwatsina pvo pvira. No waride heli wandzao, no wambe zo wadjokandza wambe, sha ye Komori, Azali habaki Beit Salam, hama namna ra sensibiliser Komori, rawaeleza, waelewa kabisa ye Komori, ketsi azibwi, ngiyo azitrendwa, ezitrendwa ngizo na Rais Imam Ghazali Othmani, mwanama amnyukaza apvo, hata wakati urwa djina kwezi. Marahaba. Kabisa, marahaba mendji pvwembe wa Komori watukufu, yapvo ngaridono yao mpango wahatru, wakana mimi tsikaonesa izo nakawona hitswani hangu, e mwanama Idrisi hadja pvanu, rika muhimu rizie, izo ikao ndo zila wana wapva harumwa yentsi yahatru haonesa ze fikira zahe, apvapva ndo ubakisha, ridjeze na sije kamba pvendze, ridje ripvete madzima, e udjukona kamba udeya, sha sisi, ngaraamini kana, si karidjisa malabuki, ambaro tsawa turekekana, hata ndjo ndjaba na mbabu udjisodesiwa, Idrisi udjisodesiwa, iwa hodari, ina roho. Mkera, tabakara, ngari jona na wakati wa saya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.